ni kehe koe mo koe ʻo e mapafusi ke te tangata ki he politiki. Welcome to Mana Moʻui. Welcome to Tonga College. Welcome to the Form 7 2024 graduation ceremony. 10 o'clock, our guest of honor will arrive, Doctor Moale ʻOtunuku, and we'll have the procession of the graduates into the hall, and they will be seated before we will have the first hymn read out by Tuipulotu Fifita, our deputy head boy, one of the deputy head boys, and then the prayer will be conducted by our school chaplain, Faifekau Pulonga ʻAtongaʻiki. And then after that, the welcome address by the head tutor. And then we'll start by having our deputy principals, Mister Solomone Lemoto, give the report for the Form 7 and technical class. And then we'll have our first item, which will be delivered by the brass band. And then the giving out of the certificate for the technical class, which will be read out by Mister Tonata Taufalele, the technical tutor. And then our second item will follow with the brass band giving a rendition of the song, Time to Say Goodbye. And then our guest of honor will be invited to give out the certificates for the Form 7. And the Form 7 graduates will be announced by Missus Luciane Lalahi, the Form 7H form teacher. And then this will be followed by our third item, which will be a performance of the mako by the Form 7 graduates. And then the 11th item on our list will be the speech given by our head prefect for 2024, Mafito ki Mana Moʻui, Ernest Pasifiki Tonga. And the keynote address by our guest of honor, Doctor Moale ʻOtunuku, before the director, the principal of Tonga College, Mister Sekonaia Tuipulotu's lea fakamālō. Thank you very much. Can I ask the band to please play some music for our Let me invite the parents and guardians, please. The seats are still available in the front. Oh, I'm sorry, I got that wrong. The seats in the front are reserved for our graduates. Thank you very much. Ladies and gentlemen, let us first welcome our guest of honor with a round of applause. Ladies and gentlemen, please be upstanding to welcome our graduates into the hall. Kae kehe, ʻoku tau ngali maau mo e fānau, ka nau fononga mai ki loto. ko e fānau ni ʻoku fononga mai ki loto, ʻa e hangē kiate au, ko e taki mai ʻa e Form 7 ni. ʻIa. Hangē kiate au ko e Mafi ena ʻoku taki mai ʻa e fononga mai ki loto, pea toki hoko mai ʻa e ngaahi kalasi Form 7 pea pehē foki ki he kalasi tekinikale. ʻOku ou vakai atu ki he lahi ʻaupito ʻa kinautolu ko ia, ko e Form 7 ia ko ē ki he taʻu ni pea pehē foki ki he kalasi tekinikale. Ka fuofua atu nai ki he, mei meʻa ʻo piki he toko 100 tupu nai, ki he anga ʻoku fakafuofua. ʻE toki fakakakato mai ia ʻanai ʻe kinautolu ko ia te nau fai fatongia mai ʻi muʻa. Ke aʻu mai ʻa e Form 7 ki muʻa, he taimi ni kuo hoko mai ʻa e kalasi tekinikale. ʻA ia, ʻoku ou vakai atu ʻetau fānau eni Form 7, ʻoku nau taʻoto mai he tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo e holo, pea ʻi he tafaʻaki fakahahake ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi tekinikale. Thank you, ladies and gentlemen. You may now take your seats. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Glory to God Almighty. I acknowledge the presence of the Almighty Father in our presence. The guest of honor, Honorable Doctor Moale ʻOtunuku, the representative of the Vavaʻu 14 constituency, directors and deputy directors of the various departments of the Ministry of Education, Director of Tonga College and administration and staff, parents and guardians, honored guests, and our 2024 Tonga College graduates. Greetings and welcome to Tonga College. Guest of honor, friends and family of Tonga College, we welcome you to the 2024 Tonga College Form 7 graduation ceremony. Today, we, the Honourable Member of Parliament, Director of Tonga College and staff, as well as the whole Tonga College family, celebrate the graduation of our 2024 Form 7 students from Mana Moʻui. These young men have been molded and developed from their first school, their homes, primary school, and now secondary school, Tonga College, which has become their home for the past 7 years. Today, it is a day of celebration. We're celebrating their perseverance and their commitment to their education, to family, to Tonga College, to their futures. Today, we celebrate their achievements and we let them fly. We encourage them to soar to new heights and pursue their dreams academically and in the fields of their choice. Ladies and gentlemen, let us acknowledge our celebration of our young graduates with a round of applause. Our first hymn will be read out by Tuipulotu Fifita, our Deputy Head Boy. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Form 7 pea mo e kalasi tekinikale ki he 2024, ko hono 441 ʻo e himi, 441, kātaki ke mou meʻa ke tau hiva. Tama ke ke loto toʻa, fou he hala pē ʻoʻou, ʻe tolona pē ʻa e loa, tui pē ʻo faitotonu. ʻOua te ke fuʻu falala ha faʻahi, ha poupou. Takitaha fai maʻana, tui pē ʻo faitotonu. Veesi fakaʻosi. Pau ke ʻita ha niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Sio koe ki he ʻEiki, tui pē ʻo faitotonu. ʻOku ou fie fokotuʻu atu ʻa e 63 e ngaahi Saame ke fai ʻaki ʻetau lotu. Uike kuo hili naʻe fakahekeheka ai e taha ʻo e kau mamahiʻi ʻo e Kolisi Tonga, Palōfesa Toketā ʻAna Maui Taufeʻulungaki. Ko e ako kia ʻAna ʻoku pau ia ke lotu. Ko e lotu kia ʻAna ʻoku pau ia ke ako. Pea ko e Saame 63 ko e vivili ke fie feohi pea mo e ʻOtua. ʻElohimi ē, ko koe hoku ʻOtua, talu ai ʻeku hakule ki he ʻAfiona. ʻOku fieinu ki he ʻAfiona hoku laumālie ni, ʻoku vaivai ke holi atu hoku kakano ni ʻi he fonua mōmoa mo fieinu he honge vai. Ke tau lotu. ʻOiau ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, neongo pē ʻa e maumau lao ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, kapusi pē kae talaʻofa ʻe hoko mai kuonga. Ko e ivi ē ʻa Sētane ʻe fakangatangata. Fakafetaʻi, ko e talaʻofa ko Sīsū Kalaisi ia, ko e ʻaho ne ʻaloʻi ai kuo molumaluʻia. Ne ʻosi ai ʻa e fuʻu poʻuli ʻo e loto tuʻatamaki. Ne hopo ai ʻa e laʻā moʻoni ʻo e fakaʻamanaki. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia kuo mau haka ai he langi kuo tau, pea mau pata he laʻā ʻoku kei tuʻu. ʻOku kei Tonga pē ʻa Tonga, he mau ʻOtua kia Sihova. ʻAho ni, ko e ʻaho ʻo e fakahikihiki mo e fakalāngilangi ʻa e ʻOtua ʻi he Kolisi Tonga, he kuo longolongo kātoanga he funga mana moʻui. Pea kuo kamata e kātoanga, ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi he funga mana moʻui mo e Kolisi Tonga. Ke fai atu ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi, ke huʻekina atu ʻa homau ʻuhinga, ko e tala e mālō ʻo Sihova. ʻAho ni, ʻoku mau fai e fakalāngilangi ko eni ki he kau taʻu tutuku, Form 7, kae ʻumaʻā e kalasi tekinikale. Pea kuo fakahoko ʻemau ʻamanaki neongo naʻe tuʻu mei muʻa ʻo hangē ʻoku tuʻu matāmatangi. Ka ko e ʻaho ni, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? He naʻe lahi pē hono ngaahi fakafeleʻau ʻo e fononga, hono ngaahi peau tā, ka ko ʻemau fakamoʻoni, mālō mo ʻElohimi, ke ne fakatauala e folau naʻe fai ʻe he Kolisi Tonga tautefito ki he Form 7 mo e kalasi tekinikale. Toka pē ʻamanaki ki he fakaafe fakalāngilangi, fakafetaʻi. Fakalaumālie, fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e fakafofonga Falealea ka ko e kolisi tutuku, Toketā Moʻaleʻotunuku. Fakafetaʻi heni ʻa e sea, kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku, sea e kautaha e mātuʻa, pea mo e kau tauhi fānau. Ke kau fakataha pea mo e talēkita pule ʻo e Kolisi Tonga mo e funga mana moʻui. Tokoni pule mo e ongo tiuta lahi mo hono kau ngāue. Ke fakalāngilangiʻi ʻa e fānau ko eni naʻa nau fou mai ki he ʻapi ni. Pea ko e ʻaho ni, ngalingali te nau fou atu ke hangē pē ko ia ko e taukave lotu mo e ako ʻoku fai ʻi homau ʻapi ni. He ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Pea ke mau taukave ai pē maʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua. Mau lotu ʻe ʻOtua Māfimafi, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻa e fakalāngilangi ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ni, ke hiliō ai pē ʻa e ʻOtua Māfimafi, he naʻe lahi hono ngaahi faingataʻa. Ka ko e ʻaho ʻe hikituʻa mo e mavava. Mafitoki mana moʻui kae ʻumaʻā e Form 7, pea pehē ki he kalasi tekinikale he ʻaho ni. Kuo kakato e fatongia kuo fai mei he ʻEiki Minisitā, fakafou mai he Talēkita Pule ʻo e Kolisi Tonga kae ʻumaʻā hono kau ngāue. Pea ko e fakalāngilangi ʻoku mau fai he ʻaho ni, ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ʻia Mafitoki mana moʻui kae ʻumaʻā ʻa ʻemau fānau. Ke hoko kotoa pē ʻa e teu tangata kuo feia ke ʻaonga ki he fonua, ke ʻaonga ki he lotu, pea tupulekina ai ʻa e ngaahi fāmili. He kuo nau maʻu ʻa e maama pea mei he ʻAfiona ke nau moʻui ai. Fai tāpuekina mai ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Mo e fakalāngilangi kuo fai ki heʻemau fānau. Tāpuaki mai pea mo e kātoanga ni. ʻOku mau tekaki atu ki he ʻAfiona, tau kātoanga pē mo koe. Hoko e kātoanga ko eni ke mau hoholi atu ke fie feohi mo e ʻAfiona. Pea mau tutuku atu ʻaki ai pē ʻa e feohi mo koe ko homau ʻOtua. Tauhi ʻa kimautolu pea ke taki atu ʻemau fononga, kei ʻafio ko homau ʻOtua, mau kei nofo ai pē ko hoʻo fānau neongo ʻemau fakatupu houhau. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e aoniu, ko e fakatou mafi ʻi he ʻesi maama pea mo e taki ama he lotu mo e ako. Tapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu, pea mo Haʻa Moheofo, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa, Pilinisi Tungī, pea mo e houʻeiki, mo e tulutulu mafua ʻo Haʻa Moheofo. Tama ke tapu ki he Tuʻi ʻAteiho, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Falefisi, ʻoku fai teunga, kai ʻutungaki ai hako tupu, pea mo e ʻapi ko ʻAtele. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ka ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, pea mo e Ako Ngāue. Tapu ki he Talēkita Leʻoleʻo. Crafton Lātū. Tapu atu Mafito ki Manamoui, kātoa ki Lopaukamea, mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho, Toketā Moale ʻOtunuku, ko e fakafofonga ʻo e kakai ʻo Vavaʻu, vāhenga 14. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, kāinga ʻeiki ʻo e Tuʻi Haʻateiho, ka ko e faifekau ia ʻo e Kolisi Tonga, pea mo Haʻa Lotu. Tapu ki he Tokoni Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Teisina Fuko, kae ʻumaʻā e kau Kolisi Tutuku. Tapu ki he Sea ʻo e Kautaha ʻo e Mātuʻa, kae ʻumaʻā e kau faiako, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi mātuʻa. Tapu ki he Talēkita ʻo e Kolisi Tonga, kae ʻumaʻā e kau ngāue. Tapu atu Mafito ki Manamoui, kae ʻumaʻā e fānau ako Form 7, mo e fānau ako tekinikale. Tapu atu Ngungutau ʻAtungi, kae ʻumaʻā Vivian Charlie, kae ʻumaʻā e kau folau, Sola mo Havulangi, Tala mo Kāpui, ʻa e fakatapu ni, kau hūfanga atu ai, kae fakamonū ʻa hoku koloa, kuo fakakoloa ʻaki kita ʻi he kātoanga ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he fakaʻalomālie ʻa natula, neongo ʻoku ʻalotāmaki, ka kuo tau fakamoʻoni ʻi he ʻaho ni ki he kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e fānau ako Form 7, pea mo e fānau ako tekinikale. Neongo ʻene ʻalotāmaki, ka kuo ne ʻomi hotau fakahinohino. Ka maluʻaki mai ha ʻao ʻoua ʻe tuʻatamaki, he ka faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hakahaka ia pea mo e meʻite homau loto fakalangilangi ʻi he ʻaho ni, ʻi ho laumālie lelei neongo ʻoku mata ʻumuʻumu ʻa e ngaahi fatongia kuo tuku falala atu ʻe Heʻene ʻAfio, kae ʻumaʻā e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea. Ka ke liu lalo mai ʻo meʻa mai ke fakakoloa ʻa e fānau ako Form 7, kae ʻumaʻā e fānau ako tekinikale ʻo e Kolisi Tonga ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi e fakakoloa. Pea talitali lelei kimoutolu, houʻeiki Kolisi Tutuku, ngaahi mātuʻa, ngaahi maheni. Fakafaingamālie homou taimi ka mou meʻa mai ke tau fefakamoʻoniʻaki. Fānau kuo nau lavameʻa ʻi he Form 7 kae ʻumaʻā e ako tekinikale. ʻAho ni, ʻoku ʻikai ke nau toe lau ongosia pe kafo, kuo nau lau lava pē. He ko homau talamuʻa ia, ʻEiki fakalangilangi, ke tali homau ui, ko mautolu eni, te mau līʻoa ʻi he fatongia kotoa pē ʻi tuʻa, ʻi loki ako, pe ʻi ha feituʻu pē ʻi he Kolisi Tonga, mo māmani fuli pē, te mau kei tali ui kakato ʻo līʻoa ki ai. Pea ko e koloa ia ia ʻo e talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni, mo hotau fakakoloa kuo ʻomi ʻe he tangataʻeiki faifekau, ke tau feohi pea mo e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he ako pea mo e lotu. ʻOku pehē ʻa e talitali kimoutolu ʻi he pongipongi ni, pea mo e loto hangamālie moʻoni ʻi hoʻomou meʻa mai ke tau fakamoʻoni ʻi he pongipongi ni. Fānau ako, Form 7 kae ʻumaʻā e tekinikale, kae ʻumaʻā kimoutolu siʻi ngaahi mātuʻa, tau fakahā ki heʻetau fakalāngilangi ʻetau talitali lelei ʻa e houngaʻia moʻoni ʻi heʻene meʻa mai ʻi he ʻaho ni, haʻatau pasipasi leʻo lahi hono talitali ia ʻi he pongipongi ni. Tuʻa ʻofa atu. ʻIa, talitali ia pea mo Tēvita Tuʻifangaloka, ka ko e tiuta lahi kolisi. Thank you, Mr. Tuʻifangaloka, for that moving welcome address. I now ask our Senior Deputy Principal, Mr. Solomone Lemoto, to give the report for the Form 7 and technical class. Kole ke u hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae fakahoko atu e kiʻi ongoongo pē ki he ongo kalasi ko eni. Ko e Form 7, naʻe kamata mai ʻaki ʻa e toko 55, pea ʻi he ʻaho ni, ko e toko 52 pē ʻoku nau aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē ʻū lēsoni ʻe 16 ʻoku nau fili mei ai ʻa e kau Form 7. ʻA ia ko e foʻi lēsoni English pea mo e fā makehe. ʻI he tafaʻaki tekinikale, naʻe kamata mai ʻaki e toko 93 fakakātoa. Pea ʻoku konga ua e kiʻi polokalama ako ko eni, ʻa e kiʻi polokalama ako ʻe ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻe fā, ʻa ia ko e engineer, ko e tufunga, ʻuhila pea mo e kasa. Pea ko e tafaʻaki leva ʻe taha, ʻa ia ko e taʻu ʻuluaki ia ko ē ʻa Fokololo, ʻoku fakalele ko ē ʻi heni, ʻi he tufunga pē. Pea mei he tafaʻaki ko ē ʻe fā, ko e toko 69 naʻa nau ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko e kiʻi polokalama, ʻa ia ko e anga ko ē hono lau ko ē ʻi hono lavaʻi, ko e kakato pē ʻete foʻi taha, foʻi ua, foʻi tolu, foʻi fā, ʻoku lau pē ʻoku te kau ʻi he qualify ko eni ko ē ki he faingamālie. ʻI he tafaʻaki pē ko ē ʻoku te lava ko ē ʻo fakakakato. Pea ko nautolu ko ē naʻe aʻu ko ē ʻo fā, fakakakato e fā, ʻoku ʻi ai pē ʻa e certificate, ʻa ia ko e level 2, ki he MIT ko eni ko ē ʻa Manukau, ʻi he fengāueʻaki pea mo e TNU, ʻi he tafaʻaki ko eni ko ē ʻo e saienisi pea mo e tekinolosia. ʻA ia naʻe toko 17 naʻa nau fakakakato ai, pea mo e toko 25 ki he lava pē ʻa e taha, pe ko e ua, pe ko e tolu. Mei he tafaʻaki ko ē taʻu ʻuluaki ko ē ʻa Fokololo, naʻe toko 27. ʻA ia naʻe aʻu mai ki he fakaʻosi, naʻe kakato ai ʻa e toko 12, pea naʻe toko 15 naʻe ʻikai ke nau lava ʻo fakakakato. ʻA ia ka ko ʻene tuʻu ko ē ʻa e kiʻi polokalama ni ʻi he taʻu foʻou, ʻoku fakaangaanga ke toe tānaki mai ʻa e polokalama taʻu ʻuluaki ko ē ʻa Fokololo, ʻa e tafaʻaki ʻe ua, ke ʻalu hake ki ʻolunga, ʻi he fakakaukau Heʻikai ke toe ngofua pe te nau tali ʻi he hiki ko eni ko ē ki he tuʻunga ʻunivēsiti ke hū ange ʻa e fanga kiʻi tafaʻaki ko eni ko ē ʻe fā, ʻa e fakalele pē heni pea nau toki ʻalu ange ʻo hoko atu leva ʻi Fuaʻalolo. ʻI he taimi tatau, ko e polokalama ko eni, ʻoku malava pē ke nau hū hangatonu ai ki he Manukau, ʻo hoko atu ai ʻa e feinga. ʻA ia ko e, naʻe kamataʻi mai e polokalama ʻe ʻOtomisi, pea mo Viliami Vea, ʻi he taumuʻa kia kinautolu ko ē ʻoku nofo he ako, pea ʻikai ko ē ke ʻi ai ha faingamālie ko ē ʻi loki ako. Ka ko e taimi ni, ʻoku ʻalu ko ē ki he ʻunivēsiti, pea ʻoku toe hikihiki hake ai pē, pea mo e tuʻunga ko ē hono fiemaʻua ko ē ke toe ʻalu hake ai ʻa e ʻū tafaʻaki ni. Mahalo ko e ongoongo pē ia, pea mei he tafaʻaki ko eni, pea mo e ongo kalasi, mālō ʻaupito. Thank you, Mr. Lemoto. Our next item will be a performance by the brass band. Their first item for today is titled Adagio from Concierto de Aranjuez. And there will be a solo performance of the cornet by Mr. Latu Ilaveikune, one of the graduates from the technical class for 2024, the franchise carpentry. Please, let's give them a round of applause. show our appreciation for that moving performance with another round of applause. May I invite the guest of honor to please present the graduates of the technical class with their certificates. Tau aʻu mai ki he nofoʻaki ko ia ʻo e ngaahi certificate. Kole ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e tau kātoanga ʻi he pongipongi ni. Ka ʻatā muʻa moʻoku ke u fakahokohoko atu ʻa kinautolu ʻoku nau lavaʻi lelei ʻa e ngaahi certificate ʻo e ako fakatekinikale ki he 2024. Fakafalangilangi, ko kinautolu te u ui atu ʻoku nau lavaʻi ʻo fakakakato ʻa e polokalama Certificates in Technical and Vocational Skills. ʻA ia ʻoku ʻi ai e malaʻe ʻe fā, ko e automotive, carpentry, welding, mo e electrical. ʻOku lavaʻi lelei ai ʻe he niʻihi ko eni ʻa e ngaahi malaʻe ʻe fā ʻo ʻenau ako ʻi he malaʻe ʻo e tekinikale ki he 2024. Samiuela Moʻuihekelesi Fīnau, ʻi Kolomotuʻa, Tongatapu. Sālesi Molonai Fōleva, Pangai Haʻapai, Niua, Tofoa, Haʻateiho, Tongatapu. Sione Fonua, ʻAlakifonua, Pelehake, Tongatapu. Selemaia Siolaʻa Fotu, Matamaka Vavaʻu, Pili, Kolovai, Tongatapu. Taniela Haʻunga Kulīkefu, Nualei, Tongatapu. Joel Tangitau Fukofuka Junior Kuluka, mei Fakakai Haʻapai, Talihau Vavaʻu, Vainī, Tongatapu. ʻUtuʻone Leaʻetoa, Veitongo, Tongatapu. Viliami Maʻu, Haʻafeva Haʻapai, Kolomaile ʻEua, Maile Taha, Tongatapu. Sēkope ʻi Pēteli Mausia, Haʻateiho, Tongatapu. Wesley Iahan Folauhola ʻi Vaiola Palefau, Tokomololo, Tongatapu. Nicholas Young Tatafu, Talihau Vavaʻu, ʻAlakifonua, Pelehake, Tongatapu. Ven Kasitolo Taufa, Fungaʻatele. Vaea Tangitau Ralph Tuʻifua, Lapaha, Tongatapu. Laki ʻOfa Kimuli Polataʻane Tuʻipulotu, Kolomotuʻa, Tongatapu. Sione Tauʻatāina Vaʻi, Kolomotuʻa, Tongatapu. ʻAholotu Vaifoʻou, Halaufuli Vavaʻu, Fasi Maʻufanga, Tongatapu. ʻAlikiumi Selimoti Wolfgram mei Fungaʻatele. Fakalangilangi, kātaki fakamolemole, ka tau hoko atu ai pē kiate kinautolu ʻoku foaki kiate kinautolu ʻa e Certificate of Attainment. ʻO kinautolu eni naʻa nau lava fakakakato pē ʻa e malaʻe ʻe taha, pe ua, pe tolu. Christian Joseph ʻAlofi, Pili, Maʻufanga, Haveluloto, Tongatapu. Samiu Tokolahi Fakaʻosi, Piu ʻo Tafahi, Falehau Niuatoputapu, Nukunuku, Haveluloto, Tongatapu. Lepoame Moala, Tofoa, Tongatapu. Filipo Tuʻumotoʻoa Mohetau, Houma, Tongatapu. Semisi Junior Poasi, Ofu, ʻOkoa, Vavaʻu, Funga Manamoʻui. Masiva ʻIloʻiloto Taulanga Tupe Taufa mei Fungaʻatele. Tūʻuta Tauheluhelu, Ngeleʻia, Tongatapu. Penieli Stekitoni Tongia, Tekiu, Tongatapu. Pole ki he Tau Tongia, Pangaimotu, Talauavaʻu, Tekiu, Tongatapu. Henry Fakatene, Fuaʻamotu, Tongatapu. William Barclay Naulivou Fīnau, Pelehake, Tongatapu. Havea Halasili, Lapaha, Tongatapu. Pulonga ʻa Tonga Teniolo Kupu, Fangaʻopilolevu, Tongatapu. Sione Siu Lelenoa, Kolomotuʻa, Tongatapu. Edmond Albert Maile, Vainī, Tongatapu. Maea Junior Moimoi, Houma, Tongatapu. Salili Latiana Manupuha Sofele, Fungaʻatele. Owen Savea Tatauhelotu Tupou, Pea, Tongatapu. Viliami Fīnau, Mapuhoi ʻa Tevolo, Tongatapu. Paula Halauafu, Halaleva, Tongatapu. Sone Feni Mahe, Kolomotuʻa, Tongatapu. Siuta Loloau Peaʻalu Moala, Lapaha, Tongatapu. Lutolofi Penisoni, Lapaha, Mailetaha, Tongatapu. Sefrek Selemaia Tupou, Tofoa, Tongatapu. Fakalangilangi, fakamolemole, ka tau hoko atu ai pē kia kinautolu ʻoku nau lavaʻi lelei ʻa e Certificate in Franchise Carpentry. ʻAtonio Lalakai Junior, ʻAmituanai, ʻApia Samoa, Kapa Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu. Funga Kasaua Lātū, Haveluloto Tongatapu. Kelepi Laumanu, Longomapu Vavaʻu, Funga Mana Moʻui. Saia Manumuʻa, Foʻui, Tongatapu. Sekona Naʻa, Kanokupolu, Tongatapu. Falelotu Foʻou Tupou Palu, Haveluloto, Tongatapu. Sione Fuapau Hausia Taufa, ʻOtea, Funga Teisina, Matamaka, Feletoa, Vavaʻu, Nukutofoa, Tongatapu. Viliami Luva Kihetau Taufatofua, Kotuhaʻapai, ʻOkoa Vavaʻu, Tatakamotonga, Kolofoʻou, Tongatapu. Ronald Mulinuʻu Tuʻineau, mei Mataʻaho ʻEua, Haʻateiho mo Pea, Tongatapu. Lupeni Tuʻuefiafi, Folaha, Tongatapu. Samisoni Paea Helotu Vaioleti, Faleloa, Haʻapai, Houma, Fanga ʻo Pilolevu, Tongatapu. Penisimani Veikoso, Haʻafeva, Haʻapai, Ngeleʻia, Fangaloto, Tongatapu. Lātūʻila Tonga, Vaitōifanga ʻAlo Veikune, mei Longomapu Vavaʻu, ʻUtulau, Fasi-moe-Afi, Tongatapu. Fakalāngilangi, kuo ne lava lelei ai kinautolu kuo nau ikunaʻi e polokalama ako fakatekinikale ki he 2024 ʻe Kolisi Tonga. Mālō ʻaupito. Lava ia foaki certificate ko ia ki he kalasi vaʻa tekinikale. Thank you, Tamata. Our next item will be a performance from the brass band of a song titled Time to Say Goodbye. A fitting choice, as this is a well-known song by Sarah Brightman and Andrea Bocelli about separation and farewells. The soloists of this number are Siosi Moala of 7H and Misi Wata Penitani of Form 5H. Please, ladies and gentlemen, let's welcome them to their item. Time to say goodbye. Soon I'll be back. Solosolo kendolalo semben mangkale balole. Eyo sidon katominon me kon me. Tomia lune suke tui kon me. Mio sole tu se kui kon me, kon me, kon me, kon me. Time to say goodbye. Thank you, Hapa, and your talented band boys for this moving performance. I now call on Mrs. Luseane Lalahi to call out the certificates, and may I please invite a guest of honor to present the certificates to Form 7 students. Thank you. Fakatulou atu mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, kae ʻatā mo au ke ui atu ʻa e fānau ako Form 7, kuo nau ikuna ʻa e fakaʻosinga ako ʻi he taʻu 2024. Kātaki ʻa e Form 7, ka mou meʻa ki ʻolunga. Pea ʻoku taki mai ia ʻe he matāpule lahi ʻo e ako, Mafitō ki Manamoʻui, Ernest Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga, Kolomotuʻa, Mailetaha, Kolofoʻou, Tongatapu. Tuipulotu Fifita, ʻUtulei, ʻAloitalau, Vavaʻu, Tafahi, Niuatoputapu, Havelu, Longolongo, Tongatapu. Lufa Reisio Kalaniuvalu Foliaki, Lapuʻaho, Haʻafeva Haʻapai, Vainī, Fuaʻamotu, Tongatapu. Filikesa ʻAnau, Moʻungaʻone Haʻapai, Tatakamotonga, Houmakelikao, Tongatapu. ʻEpeli Kaufusi, Liuaki mei Moana, Kauvaka, Makave, Longomapu, Vavaʻu, Fungaʻatele, Tongatapu. Funaki Lekeleka, Tōnata Masi, Ngeleʻia, Tongatapu. Petueli Lātū, Toutaiola he Lotu, Mateaki, Pili, Tongatapu. Sione Nau Kuinsel, Haʻatoʻu Haʻapai, Sapaʻata Niuafoʻou, Lapaha, Tongatapu. Daniel ʻAmakalaine Setaia Taungakava, Haʻano Haʻapai, Taʻanea Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu. Viliami Ngalu Moetutulu Clyde Tuʻinauvai, Niutōua, Nukunuku, Tongatapu. Tuʻiono Sione Faleʻofa, Kolonga, Tongatapu. Litimani Katoa, Funga ʻAtele, Tongatapu. Jed Anthony Till ʻAsisi Lauaki, Kolofoʻou, Niuafoʻou, Maʻufanga, Tongatapu. Sione Hafoka Junior Malamala, Pangai Haʻapai, Maʻufanga, Vainī, Tofoa, Tongatapu. Vilisoni Mateaki Helotu Telefoni, Vainī, Tongatapu. Manase Naruhito Tongia, Teʻekiu, Tongatapu. George Tevi Meitolu Tuʻikolongahau, Vaotuʻu, Tongatapu. ʻAteli ʻOfalakesi Tonga ʻAho, Maʻufanga, Tongatapu. Kilisimasi Situtuni ʻo Saione Fakaʻosifolau, Longomapu, Matamaka Vavaʻu, Felemea, Haʻano, Tongoleleka Haʻapai, Kalaʻau, ʻApikopiu, Kolomotuʻa, Tongatapu. Teisina James Samiuela Manitesa Fuko, Haveluloto, Tongatapu. Haʻano Haʻapai. Paula Lolo Rohit Lama, Sapaʻata Niuafoʻou, Makave Vavaʻu, Foʻui, Tongatapu. Molitoni Setelo Tupou Lātū, Hoi, Tongatapu. Vunipola Lātū, ʻUtulei Vavaʻu, Nomuka Haʻapai, Tofoa, Tongatapu. Faith Promise Lisala, Mataika, Tefisi Vavaʻu, Maʻufanga, Tongatapu. Sione Fotu Mailangi, Feletoa Vavaʻu, Tongoleleka, Tungua, Haʻapai, Haʻateiho, Tongatapu. Sione Manuʻatu Māsila, Haveluloto, Tongatapu. Lomekina Taliki Haʻapai Moala, Nomuka Haʻapai, Kanokupolu, Ngeleʻia, Halaleva, Tongatapu. Siosi Pekipaki Moala, Lofanga ʻUiha, Fakakai Haʻapai, Houma, Vaotuʻu, Tongatapu. Kalino Feʻofaʻaki Piukala, Leimātuʻa, Pangaimotu, Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu. Sione Tākoefoʻou Pole, Matuku, Tungua Haʻapai, Niua, ʻEua, Kolonga, Tongatapu. Pelenato Vaimana Simione Sole, Saleilua, ʻApia Samoa, Fātumu, Lapaha, Tongatapu. Viliami Kaufusi Tahituʻa, Hihifo Niuatoputapu, Kolomaile, ʻEua, Tofoa, Vainī, Tongatapu. Teauʻimoʻunga Taufateau, Tungua Haʻapai, Toula, Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu. Henry Vaihū, Longoteme, Tongatapu. Kaniva Vea, Tungua Haʻapai, Nualei. Kaniva Vea, Tungua Haʻapai, Nualei, Tongatapu. Ngalu Fuaʻatonga Jonathan, fakaʻosi, Tafahi Niuatoputapu, ʻUmusī, Tuʻanekivale, Vavaʻu. William Soteila Fifita, Houmakelikao, Tongatapu. Longinusi Teuteufoʻou Fifita, ʻAhau, Tongatapu. Viliami Fonolahi Finefeuiaki, Manono, ʻApia Samoa, Kolonga, Nukunuku, Tongatapu. Poʻuli Vaʻati Langi, Kolonga, Tongatapu. Siosifa Teu Junior Mafi, Taoa, Vavaʻu, Haʻano, Pokotala, Haʻapai, Haʻateiho, Haveluloto, Tongatapu. Taniela Taemafua, ʻoku ʻi ai pē hono fakafofonga, mei Haʻano, Pokotala, Haʻapai, Masilamea, Haveluloto, Popua, Tongatapu. Pōmale Mafua, Fatai, Tongatapu. ʻOtufangavalu Mafileʻo Tāpiaka Kiliati Malupō, Kolomotuʻa, Tongatapu. ʻAisea Mikaele, Houmakelikao Tongatapu. Vahaʻinau Vaini, Tongatapu. Paula Niukemi Junior, Sime, ʻUtulau, Tongatapu. Siosifa ʻIlalio Lavaki Tofiʻa Taufalele, Fatai Kolokakala, Tatakamotonga, Tongatapu. Sione Petelo Tonga, Taʻanea Vavaʻu, Mataika, Tongatapu. Pongitini ʻIlokava Tupou, Neiafu Vavaʻu, Kolofoʻou, Tongatapu. Lātū Siokivaha Uasike, Feletoa, ʻOvaka Vavaʻu, Haʻafeva, Matuku, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu. Pea ko e fakaʻosi ko Malakai ʻUlupano mei Houmakelikao, Tongatapu. Mālō ʻaupito. Lava ia e foaki certificate ko ia Form 7. Thank you, boys. Thank you, guest of honor, honored guests, and everyone for your continued patience. Our next item, apologies for this change. Instead of the mako dance from the graduates, we will again witness the musical prowess and talents of the Sione Hapa and our brass band boys. Sione Hapa mo e kau ifi te nau fakahoko atu ʻa e foʻi hiva ko e Let There Be Light. Soni Hapa mo e kau ifi mo e fasi ʻiloa ko e Let There Be Light. ʻE tau hoko atu. And your band for another amazing musical rendition. I now call upon Mafitoki Manamoʻui for 2024, Mr. Ernest Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga, to deliver the words of farewell from the graduating class of 2024. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻEne ʻAfio ʻetau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻa Falefisi. Tapu ki he Sea ʻUmea. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau mo e haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he kau kolisi tutuku. Pea u fakatapu ki he Talēkita Kolisi Tonga mo hono kaungā ngāue kotoa. Fakatapu atu ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pea ki he toenga fakatokoua. ʻOku kole pē faingamālie ni, ke u fakaʻatā atu pē ʻeku fatongia ʻi he lea fakapilitānia. This year has given us graduates a hard time. But hard times creates even harder, tougher men. In the beginning of the year, I heard a saying, "Soldiers come and go, but warriors remain." Today is a testament that we are the warriors that remain. I'd like to thank the principal, thank the deputy principals. I'd like to thank the head tutors and all the teachers. We thank you for guiding us, supporting us, teaching us throughout the year. No words can express our gratitude towards you. I'd like to thank the ex-students for their help throughout the years. And I'd like to thank the parents for supporting your children so that they can study in Tonga College. This year, we hang up our school uniform and we'll walk outside the gates of wisdom and knowledge into the society. I'd like to thank this school for molding us boys into men. We shall now go and mate maʻa Tonga. It's a shame that all these dorms, the school's cafeteria, the school's clinic, these are all being built, but we may not be able to grace in these buildings. Alas, time waits for no man. This is all I have to say. ʻOfa atu ke muiaki, ʻofa atu Kolisi Tonga. Mālō e teu tangata. Fakamolemole ange pē muʻa, Pau ia tau nounou e tali fatongia e tokotaha ni. Potopoto pē ʻa Niumui. Leveleva fakaʻofa, tuʻa ʻofa atu. Tatau mo e kalasi teknikale 2014, ko Mafitoki Manamoʻui 2014, Ernest Pacific Tonga Thank you, Junior. Mafitoki Manamoʻui. Ladies and gentlemen, before I humbly invite our guest of honor to deliver the keynote address, I am honored to introduce him to you all. Tonga College graduates, we are fortunate to have Dr. Moale ʻOtonuku as our guest of honor today. He's not only a well-known Tongan academic, but he is our very own Tonga College ex-student, class of 1974, 1975. This was when the late Dr. ʻAna Tāufaʻiulungaki was the principal of Tonga College. Dr. ʻOtonuku is the newest member of the Legislative Assembly of Tonga, representing the Vavaʻu 14 constituency after having won the majority vote in the Vavaʻu 14 by-election and securing his seat as the new people's representative in March this year. Dr. ʻOtonuku was educated at the University of the South Pacific, graduating with a BA in English Literature and History and Politics. He worked as a high school teacher in Tonga and New Zealand before getting his master's degree in education at the University of Auckland. His master's thesis was on the topic bilingualism in Tongan primary schools. He later completed a doctorate in education and worked for the University of the South Pacific as the head of the Institute of Education's Research and Development Program. And now he is a representative of Vavaʻu 14 at the lawmaking branch of government, the Legislative Assembly of Tonga. Ladies and gentlemen, graduates, please let us welcome our guest of honor, Dr. Moale ʻOtonuku, with a round of applause. Tapu pea mo e Tamai ʻo Hēvani ʻoku ʻafio ʻi he kātoanga ni. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu mo Haʻa Moheofo. Tapu mo Pilinisi Tungī mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu mo Mafitoki Manamoʻui, kātoa ki Lopau Kamea Ua mo haʻa matāpule. ʻAofaki he fakatapu ni, kau hūfanga he tala fakaʻapaʻapa kakato kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga ni. Tuku ke u fakakakato e fatongia kuo tō moʻoku he ouau mahuʻinga ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, heʻene taki fononga hao, he fononga loa ʻo e taʻu, pea tau lākai e ngaahi ngafa mahuʻinga, lolo mo hono ngaahi faingataʻa, kae ʻo tautolu ʻa e ʻaho ni. Pea neongo e lahi e ngaahi pole, tau fakafetaʻi he naʻa ne ʻi vaka pē ʻo fakatauala e folau ke tau fonua. ʻOku ou fiefia lahi ʻi hoʻomou loto lelei ke u kau fakataha mo kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Ko e makamaile ia ki he motuʻa ni, ʻa hoʻomou fakaafeʻi au ki he kātoanga fakaʻosi ako ni. Pea ko e fiefia ka ko ha fiefia ʻoku ʻi he motuʻa ni. Tau fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻaho ni, ʻa e ngaahi lavameʻa kuo mou feia ʻi he taimi ne mou ako ai ʻi he ʻapiako ni. ʻA e ngaahi talēniti ne fakakoloa ʻaki kimoutolu, pea mou ngāue lelei ʻaki he ngaahi taʻu kuo mou ʻi heni ai. ʻOku tau toki nofo he ʻaho ni ʻo vakai ki he hala fononga ne mou fou hake ai, he taimi naʻa mou ʻi he kolisi ai. ʻA e taimi ne mole he ngaahi meʻa noaʻia, pea tā ai e kane. ʻOku mahuʻinga ʻa e mateaki he ngaahi ngāue kotoa pē naʻe fakahoko. Ke mate maʻa Tonga, pea mo tonu hoʻo fili ki he meʻa ke fakahoko. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni, Ko e afangatuku ia e ngāue kuo fakahoko he taʻu ni, mo e ngaahi taʻu ne mou ʻi he ʻapiako ai. Ko e tōmui eni hoʻomou ako ʻi he ʻapi ni. ʻA e ʻapiako ʻoku mou ʻofa lahi taha ai. Heʻikai toe lava ke fakafoki e uasi, ke tau foki ʻo fakaleleiʻi ʻetau tōnounou he ngaahi taʻu kuo tau ʻi heni ai. ʻOku mahuʻinga leva ʻetau ngāue ʻaonga ʻaki hotau taimi, he fonongaʻanga ʻoku tau hanganaki atu ki ai ki he kahaʻu. Fiemaʻu ke tonu hoʻo fili, kae siʻi ʻetau maumauʻi hotau taimi. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he ngaahi lavameʻa ʻo e taʻu ni, he naʻe lahi hono meʻa. Ki he kau ikuna ʻo e taʻu, fānau ako, kau faiako, mātuʻa tauhi fānau, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa, hoʻomou loto lahi, kae malava ke tākanga hoʻomou fohe, ʻo ʻalofi e vaka ʻo e akoʻanga ni, ʻo taulanga ai he taʻu fakaako ko eni. Fānau ako, naʻa mou takitaha fakaheka pē ʻene konga pulopula, pea ko e kamataʻanga eni ʻo e ʻamanaki melie ki ha utu taʻu. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau fie tangata ai, pea lau ai hotau tangata, ko e ola ʻetau tō taʻu naʻe fai. He naʻe ʻānau mai e fāmili, siasi, mo e fonua. ʻAho ni kuo tau polepole he lavameʻa kuo tau feia he akoʻanga ni, ʻosi mo e taʻeʻosi, tau hanga atu ke hoko atu e moʻui. Ongo polokalama mahuʻinga ʻoku tau fakaʻilongaʻi he ʻaho ni, ʻa e ako tekinikale mo e Form 7. Ko hono teuʻi ia kimoutolu ki he kahaʻu e fononga. Naʻa mou fili ki ai, pea ko e hala fononga ia ke muia. Ko e kapakau ua ia e fakalakalaka, ne tokanga ki ai e fatu ʻa Tupouniua, ke ō ua e ʻilo meʻa mo e potoʻi ngāue. Ko e ʻosi eni ʻa e lakanga ʻo e ako kolisi, ka te mou hoko atu ki he ngaahi akoʻanga māʻolunga ange. Manatuʻi, ko e mate maʻa Tonga kitautolu, pea ʻoua naʻa ngalo ke mou laka ʻo taau mo e laione mana moʻui. Ke mateaki ʻi ha fatongia pē ʻe tuku atu, pea tauhi ʻetau koloa fungani ko e fakaʻapaʻapa. Ke manoni pea ʻalaha hoʻomou fakahoko fatongia ʻi he fāmili, siasi mo e fonua. Talamonū atu he hala fononga ʻoku mou fili ki ai ʻi he kahaʻu. ʻOua ʻe ngata heni, hokohoko atu ʻa e feinga lolotonga hoʻomou kei maʻu taimi. Fili ke tonu, kae siʻi e taimi ʻe mole he meʻa noʻia. Ke mou hoko kotoa ko e kau moʻungaʻi tangata, ke langa hake ai hotau fonua. Fakamonūʻia atu e fonongaʻanga ʻoku tau hanga ki ai. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa atu. Thank you, guest of honor, for the words of wisdom shared to our graduates. And we hope that we'll take it to heart and learn to be successful also in the future. I now invite our director, the director of Tonga College, Mr. Sekonaia Tuipulotu, to deliver the thank you. Tapu ki he, mo e Laione ʻo Siuta, ne hifoaki mai ai ko hotau fakakoloa he fonongaʻanga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Tapu ki he Hau ʻo e Tonga, Tupou Ono. Pea ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Pilinisi Tungi. Pea ki he, fakatapu ki he Palēmia ʻo Tonga, ʻOnalapolo Huhakame Liku. Pea fakatapu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni, ʻOnalapolo Toketā Moale ʻo Tunuku. Pea ʻoku ou fakatulou atu mo e tupe kotoa pē ʻoku ʻi he paenga. Kau hūfanga atu ʻi he kakala ne muʻaki ʻi he kātoanga kae ʻoʻoku e faingamālie ke fakakakato atu hoto fatongia. Fakaafe fakalāngilangi, kuo u ongoʻi kuo fonofono e kau ʻatamai ia he ʻakatēmika ʻi he kātoanga ni. ʻI hoʻo liulalo, ka ke angalelei, ka ke meʻa mai ke fakamonū e ʻānaua mo e lika ʻa e ʻUluaki Fā, ke haofaki ʻa hono kakai mei he moʻutāmakia ʻo ʻikai ha ʻiloʻanga. ʻAho ni kuo tau ikuna. Teu tangata ʻi he maama ʻo e matematika ʻi he kolisanga. Pea mo e ʻamanaki lelei ke haʻamo fonua he kuo lauta e kau fata ke piki ki he kauala. Fakaafe fakalāngilangi, motuʻa fakafatongia, tamaioʻeiki masiva. Ka ʻikai ke liʻaki e ʻokaʻoka ke kaina kehea. Ka ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō mei he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue. Pea pehē ki he ngaahi vaʻa tali fatongia kotoa pē ʻo e haikula. ʻI hoʻo meʻa mai ʻo fungani ʻo e kakala ʻo ʻete fiefia. Fakafetaʻi ʻemau koloa. ʻE tuku ia ke mau kumuni ʻa e mahuʻinga e taimi mo e fili ke tonu. Ko e fononga ʻoku hiki lā ki ai ʻa e taumuʻa ki he kahaʻu. Mafitoa ki Manamoʻui, ko e kava tuku ʻo e fatongia naʻa ke fū, tuku ke lafo lalo atu he ʻa ʻeku fakamālō tuʻa ni. Mālō e langa vaka mālie kuo ke feia. Kuo hoko ia ko e fakalotolahi ki he muiaki. Ki he kau ikuna mo e fakaʻosi ako ʻo e taʻu 2024. Ko ʻeta tōʻonga pō ē, ko e mate maʻa Tonga. Ko ʻeku talamonū pē ia. Tauange ke mou hoko ʻo ʻaonga ki hono hākeakiʻi hotau fonua, koeʻuhi ko e muʻaki pea mo e kau ongosia. Mātuʻa tauhi fānau, kia Sola mo Avulagi kuo ʻaofia e kātoanga ni. Mālō e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mou tapa mai ai. Tau ikuna ʻa e haʻamo fatongia ʻo e taʻu ko eni. Tauange kotoa pē, fakalāngilangi ke tau maʻu ha Kilisimasi ʻoku fiefia, pea mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu monūʻia. Leveleva fakahaʻa, tuʻa ʻofa atu. Thank you, Director. I now call upon the Deputy Head Prefect, Luther Lapuaho, to recite our last hymn before our closing prayer by our school chaplain. Ko e folofola himi ke fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ko hono 544 ʻo e himi, 544, kātaki mou meʻa ke tau himi. Ngāngāue atu hanga ʻo fai ʻa e finangalo he Tamai, hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Ngāngāue atu, ʻoua ʻe tuka, ʻita pe ʻofa ʻa e tangata, ʻe fakamālō mai ʻa langi, ko e ʻū mā pē ʻa e kakai. Veesi fakaʻosi, ngāngāue atu kei tuʻu ʻa e laʻā, ko e ʻaho ʻoku ofi ngata, ʻe nimenima fai fiefai, toki mālōlō ki he langi. ʻĒmeni. Ke tau fakaʻosi. Ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ne tauhiʻi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe pea mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate koe, fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni. Kae ʻumaʻā e talēkita pule mo e kau ngāue Funga Mana Moʻui mo e Kolisi Tonga. Tokoni sea ʻo e Kolisi Tutuku, sea e kautaha ʻa e mātuʻa. Kae ʻumaʻā Mafitoki Mana Moʻui. Pea mo e fānau Form 7, pea mo e tekinikale. Ke tonu ʻemau fili, pea fakaʻaongaʻi homau taimi. Ka ko e ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa he kātoanga ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Please remain standing to farewell our guest of honor. Everyone, can we show our appreciation of our guest of honor gracing our auspicious occasion with a cheer? Hip hip. Again, hip hip. Thank you. Mālō ʻaupito pea ko ʻene lava kakato ia ʻetau polokalama ko e kātoanga fakaʻosi ako ʻa e Form 7 ko ia ʻa e Kolisi Tonga, pea pehē foki ki heʻenau kalasi tekinikale ki he 2024. ʻA ia ʻoku nau, ko ʻetau ʻosi ko ē ʻaho ni te nau hoko leva kinautolu ko e kau kolisi tutuku ʻo e kolisi. ʻA ia ko e polokalama foki ko eni, fakahoko atu pē mei he Funga Mana Moʻui, mei ʻAtele, mei he Holo Lopa Ukamea. Kae kehe he taimi ni kuo lava atu ʻa kinautolu ka ko e kau fakaafe, pea pehē foki kau kolisi tuku ne nau lava mai ʻi he ʻaho ni, ki he kātoangaʻi ko ia ʻa e lavameʻa ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e kātoanga fakaʻosi ako pea pehē foki hono foaki ʻo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe pea pehē foki ki he ngaahi lēvolo kehekehe ʻo tatau pē ʻi he tekinikale pea pehē foki kia kinautolu ʻi he Form 7. Kae kehe ko Sione Hapana mo e kau ifi ʻoku nau kei ʻoatu pē ʻa e ngaahi fasi pea pehē foki mo tau vakai atu pē kia kinautolu ko e lava ē ko ē ʻa e polokalama ʻo hono fakafeʻiloaki kinautolu ne nau lava mai ki heʻetau kātoanga ko ia ka ko e fakaʻosi ako ʻa e Form 7, pe ko e Form 7 ʻa e Kolisi Tonga kae pehē foki ʻi heʻenau vaʻa tekinikale pe ko e technical class ki he 2024. Ko ia hangē ko ē ʻoku mou meʻa ki ai, ko nautolu ena e fānau, nau lava atu ʻo feʻiloaki pea mo ʻetau fakaafe fakalāngilangi ko ia ʻo e ʻaho ni ka ko Kolisi Tutuku, pea toe fakafofonga mei he Tongatapu 14, fakamolemole, ʻa ia ko Toketā Moʻale ʻOtunuku. Pea ʻi heni pē ko e ngata ia ko ē ʻetau polokalama ko ē ʻaho ni, ka ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakaafe. Ko ʻapongipongi, te tau hoko atu ai ʻi he toenga ko ia ʻo e fānau ako, mei he Form 1 ʻo aʻu ki he Form 6 kātoa ʻi ʻapongipongi, pea ʻe te tau toki tātuku ʻaki ʻa e kātoangaʻi ko ia ʻo e ʻaho ʻo e kolisi, he ʻaho Tokonaki, fakataha ai pē mo hono huufi ʻo e ngaahi fale mohe, fale kai, kau ai pea mo e health center ko ia ʻa e kolisi, ko eni ʻoku mou vakai pē ki ai he tafaʻaki, ʻi he Tokonaki ia pea ʻe toki fakaʻosi ʻaki ʻa e ʻilo hoʻatā. Kae kehe ʻi heʻene pehē te mau tatau atu mei Holo Lopa Ukamea mei Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Kau fai fatongia ʻi he faitā ni ai ʻa Filia Paea, pea pehē foki hono fakatahatahaʻi ʻetau peesi, pea mo Fuatalevu Tuʻifua, pea mo e motuʻa ni. Pea ʻi heʻene pehē te u tatau atu mei Holo Lopa Ukamea ko au Lisiate Tanatohi. Mou meʻa.